Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини сэргээн, болҕойон көрөн эрэҕит студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Саха норуота былыр төһө да суруга-бичигэ суох да буоллар бэйэтин санаатын, баҕарар баҕатын уус-уран күүстээх тыл куорматынан ырыалары, хоһооннору, таабырыннары, чабырҕахтары, олоҥхолору, остуоруйалары бэрт элбэҕи айбыта. 19 үйэ ортотуттан нуучча учуонайдара, полициялайдара олоҥхону интириэһиргээн үөрэтиэхтэриттэн наукаҕа киэҥник биллэр буолбута. Саха сиригэр былыргы уонна билиҥҥи кэмҥэ архыып уонна научнай суруйуулар чахчыларынан уопсайынан сэттэ сүүсчэ олоҥхоһут олорон ааспыта биллэр. Саха омук олоҥхоһуттара иччилээх тылларын күүһүнэн олоҥхо курдук улахан кээмэйдээх баай ис хоһоонноох айымньылары өйдөрүттэн субуруччу этэллэрэ, ырыаларын толорор ураты талааннара дьон-сэргэ норуот биһирэбилин ылбыта. Билиҥҥи кэмҥэ олоҥхону билим таһымыгар иҥэн-тоҥон үөрэтиигэ, чинчийиигэ, кэлэр көлүөнэлэргэ тиийдин диэн 2010 сыллаахха сэтинньи 17 күнүгэр Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора Евгения Исаевна Михайлова 226 нүөмэрдээх бирикээһинэн Арассыыйа Аартыкатын уонна Хотугулуу Уһук Илин төрүт олохтоохторун тылынан айымньыларын, култуураларын үөрэтиигэ уонна үйэтитиигэ анаан Олоҥхо института тэриллибитэ. Институт научнай чинчийии сайдыытыгар уонна төрүт олохтоох эпическэй уонна култуурунай нэһилиэстибэлэригэр анаан туһааннаах үлэни ыытар. 2012 сылтан саҕалаан улуустарга ыытыллар олоҥхо ыһыахтарын биир сүрүн тэрийээччитинэн буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бука диэн билбиккэ, сэрэйбиккэ курдук бүгүн биһиги олоҥхо, билим тула үгүһү кэпсиэхпит, санаа тастыһыахпыт, онон биэриибитин өрүү буоларын курдук сэргээн, болҕойон көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тиэмэбит биһиэнэ олоҥхону чинчийиигэ түмүктэр уонна соруктар диэн буолуоҕа. Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олоҥхону научнайдык чинчийэр институтун үлэтин, олоҥхо уонна билим туһунан этиилэри элбэх анаан истиэхпит, кэпсэтиэхпит бүгүҥҥү биэриибитигэр. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Руслан Николаевич Анисимов, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олоҥхо билим чинчийэр институтун дириэктэрэ Руслан Николаевич үтүгэһин. Дьүкэһин. Сөп. Институт директорын солбуйааччыта Лилия Николаевна Герасимова үтүгэһинэн Марьяна Тимофеевна Сатанар, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо билим чинчийэр институтун үрдүкү научнай үлэһитэ, тыл билимин кандидата. Евгения Егоровна Жиркова институт эпосоведение аан дойдутааҕы сурунаалын таһаарар эрэдээктэрэ. Дьэ, бу курдук кэпсэтиэхпит, онон дьэ биэриибитин сэргээн көрүҥ, онтон дьэ элбэҕи кэпсэтиэхпит, араастыһыахпыт, онон дьэ быйыл оттон эһиги институткут 15 сыла, онуттан олоҥхо бу ЮНЕСКО ылыммыта 20 сыла, онон олоҥхо, билим, онуттан ыытар үлэлэргит түмүктэрин, соруктарын туһунан бүгүн дьэ аһаҕастык үчүгэй баатыга тахсар олороммут кэпсэтиэххэ диэххэ. Дьэ, институт үлэтин-хамнаһын туһунан бука диэн кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыахха. Онтон бу 2005 сыллаахха тэппитин курдук ЮНЕСКО саха олоҥхотун шедевр быһыытынан билиммитигэр Саха сиригэр улахан хамсааһын тахсыбыта общественнай даҕаны, политическай даҕаны. Ол саҕана ол да инниттэн этиллэр этэ бу олоҥхону чинчийии туспа анал тэрилтэ баар буолуохтаах диэн тоҕуһун сылларга этиллэр этэ улахан учуонайдар этэллэринэн ол олоххо киириитэ бу иккитинчи уон сыллааххаттан ити эппитин курдук олоххо киирдэ онон биһиги институт ити биһиги улуу байбыт Платон Ойуунускай нууччалыы этэн хаалларбыт этиитэ улахан олук буолар диэн этиэхпин баҕарабын холобур кини нууччалыы маннык диэн этэн турар олонхо это многовековое многомерное явление в нем заложен дух многих народов их чаяний и жизненного опыта диэн ол иһин буоллаҕына ити этиигэ сыһыаран хайыыр буоллахха биһиги институт бу олоҥхону чопчу бэйэтин бэйэтин соҕотохтуу предмет биэкэри курдук үөрэппэккэ, кини буллаҕына бу уус-уран айымньы феноменын быһыытынан кини атын омуктары кытары ситимин историческай да өттүнэн уонна типология өттүнэн бу универсальнай киһи аймах туох билиилэрэ баарын уопсайынан бу Саха сиригэр баар омуктары кытары тэҥнээн үөрэтии бу билигин биһи барда диэн этиэххэ сөп. Ол курдук буоллаҕына саха сирин эрэ буолбакка, дьэ бу Сибиир түүрдэрин кытары бу биһиги сахалар Били төрүттэрбитин ну төрүт сирбитин кытары диэн этиэххэ сөп. Биһи институппутун онтон биллэн турар Василий Николаевич Иванов салалтатынан кини көрүүтүнэн истиитинэн уонна бу кини бу институт маннык хайдыахтаах маннык хайысхаланан дьарыктаныахтаах диэн эппитэ. Ол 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 чэрчитинэн биһиэттэн үлэлээн хамсаан кэллибит. Ол курдук Ол курдук Руслан Николаевич эпитиэр эбии этэн биэрдэххэ, бу олоҥхону чуолаан чинчийии фольклористика биир салаатынан олоҥховедение буолар. Бу олоҥховедение салаатынан биһиги институтка түөрт хайысханан үлэлии олоробут. Бастакы хайысха олоҥхо хайдах тутуллааҕый диэн ыйытыыга хоруй биэрэр. Иккис хайысха олоҥхо туох ис хоһооннооҕуй диэн ыйытыыга хоруйдары көрдүүр. Үһүс хайысха олоҥхо бу историческай кэм кэрдии барын истэҕин ахсын киһиттэн киһиэхэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хайдах быһыылаахтык бэриллэрий диэн ыйытыыны туруорар бэйэтин иннигэр сурук быһыытынан уонна төрдүс хайысха олоҥхоҕо баар билиини кини ис кыаҕын бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги хайдах туттуохпутун сөбүй диэн. Итиннэ чуолаан эттэххэ, ханнык ньымаларынан туттан уонна хайдах быһыылаахтык биһиги ону олоххо киллэриэхтээхпитий диэн суруктар тураллар. Дьэ, киэҥ үлэ. Бытта. Иннин кэннин барытын быһааран. Оттон ити эттибит киирибэр даҕаны этэн астым. Ити 2010 сыллаахха диэн дии. Хэтинни 15 күнүгэр эһиги 15 сылгытын бэлиэтээр олороҕут. Оттон 15 сыл диэн хин уһун кэм буоллаҕа дии. Маннаттан хин биир киһи кэннин хайыһан көрөр, тугу истибит, тугу кыайдыбыт, хоттубут диэн сүрүн холобура бу киэн тутта этэр, этиспит үлэҕит түмүктэрин киһиги киһи ордук туохха тохтуон сөбүй? Булан этэр буоллахха. 15 сылга. Онтон эппитин курдук олус элбэх оттон кыра-кыралаан таһаҕалаан элбэх үлэ оҥоһулуннаҕа дии. Барыта буоллаҕына биһиги институкка хүлбэҕис научный проект олоххо олоххо киирдэ диэххэ сөп. Ол биир улахан проекпытынан буоллаҕына Василий Николаевич төрүттээбит уонна кини бу ыра санаа баҕа санаа гыммыт үлэтэ Олоҥхо энциклопедията диэн буолар. Бу Олоҥхо энциклопедиятын биһиги дьэ бу бүтэһик ылларга ылсаммыт, биһиги правительствобыт, министерство, культура министерствота өйөбүлүнэн бу үлэ бу 10 сыл быһа оҥордубут энциклопедияны. Бу манна буоллаҕына биһиги чопчу билигин биэс туомнаах диэн олоҥхоһуттар туомнарын бу оҥороммут билигин бу хаҥа дьылҕаны туттараарын дьабыт. Биир улахан түмүкпүт булар. Оннуттан атын даҕаны хайысхаларынан оттон бу институт буллаҕына бу организационнай научнай эрэ тугунан үлэлэринэн буолбакка организационнай үлэлэринэн дьарыктанабыт. Ол курдук буоллаҕына тэрийэн ыытыыта. Тэрийэн үлэҕэ диэн биһи холобур кабинет иһигэр эрэ олорбокко, бу кинигэлэр эрэ быстыр олорбокко, дьоҥҥо норуокка бу билиини, олоҥхо туһунан билиини тарҕатыахтаахпыт диэн ыһылланан хоруктанан диэбит курдуктан республиканы үксүн кэриэммит бу материал бохумуйдубут, фольклорнай материаллары барыта 16 улууска улуустарга толосу үлэ барда диэн этиэххэ сөп. Холобур улуустар буллаҕына биһиэхэ наадыйаллара биллэр, кинилэр бэйэлэрэ тахсаннар бу биһиэхэ маннык үлэ барыан наада, бу биһиги олоҥхоһуттарбытын, фольклорбутун системалаан бу кинигэ оҥорон таһаараргыт буоллар диэн көрдүһүүлээх кэлэллэр. Онно биһиги оттон ылынаммыт барыта 16 улууска үлэлээммит фольклорный экспедициялары тэрийдибит. Билиҥҥи цифровой архыыппытыгар өттүстэн тахса ытык кырдьаҕас саҥатын этэ видеота кинилэр бу олох туһунан билиилэрэ, олоҥхо туһунан билиилэрэ бары туһуруллан биһиэхэ хараллаатар. Сөп. Онон то биир туох быһыытынан Холобура, иккитинчи хүрбэккэ ыһыллаахха Кэбээйи улууһун улууһа 85 сааһын туолбут чэрчитинэн Кэбээйи улууһун баһылыга Иван Иванович Левин көҕүлээһининэн биһиги фольклорнай экспедиция тэрийбиппит. Бу фольклорнай экспедиция Кэбээйи улууһун бары нэһилиэктэрин барытын хаппыта. Биир ый иһигэр икки бөлөҕүнэн иккитэ төхтөрүйэн туран нэһилиэктэри барытын кэрийэммит үгүс материал хомуйбуппут. Бу хомуллубут материаллар кэрэхсэбиллээҕэ диэн. 90 бырыһыаннара барыта тыыннаах фольклор материаллара буолбуттара. Ол эбэтэр атыннык эттэххэ, бу билигин дьиҥнээх бу дьон норуот оттотугар тылынан уус-уран айымньы бу уостан уоска бэриллэн, киһиттэн киһиэхэ бэриллэн сэһэн-сэппэн буола сылдьар бу текстары биһиги хомуйан аҕалбыппыт. Бу уопсайынан фольклорная экспедиция сыалынан-соругунан Кэбээйи дьонун-сэргэтин фольклор дьонуттан-сэргэттэн фольклорнай материаллары хомуйуу, ону таһынан билиҥҥи фольклор үгэстэрэ уонна аныгы туруга хайдаҕый эбитий диэн чинчийии соруга турбута. Онон чэ бу улахан үлэ түмүгүнэн Кэбээйи фольклора диэн улахан научнай аппараттаах кинигэ тахсыбыта. Итигирдик үлэлиибит. Ити көрөбүт холобура. Бут айаҥҥа сыылларыттан игин инне ти ити анаан минэн устан вот ити кэлин холобура ити архивка да киирэн тиһиллэн кинигэҕэ даҕанан суруллан үйэтитиллэр буоллаҕа эмиэ биир улахан айымньылаах үлэ. Лена Николаевна, эйигин истиэххэ. Институт дьэ киэҥ хабааннаах үлэни ыытар буоллаҕа дии. Эбээн өттүгүттэн ордук туохха тохтуоҥ этэй? Эбии этиэхпин баҕарабын, онтон өссө биир сүрүн хайысхабытынан биһиэхэ били тылбаас хайысхата баар. Бу ыһыллар тухары да элбэх тылбаас үлэтэ ыытылынна. Биһиги институппут көҕүлээһининэн, өйөбүлүнэн ол курдук Англия тылыгар, Франция тылыгар уонна нуучча тылыгар. Ол курдук, холобура, Англия тылыгар Платон Алексеевич Ойуунскай, Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхото, Алина Александровна Находкина салайааччылаах бөлөх тылбаастааһынынан тахсыбыта кинигэ буолан 2014 сыллаахха. Онтон Франция тылыгар Элис Боотур Петр Готоев олоҥхото тылбаастаммыта, Валентина Шапошникова тылбааһа. Ону тэҥэ оттон элбэх тылбаасчыттар бөлөхтөрүн кытары, тылбаасчыттары кытары тэҥҥэ үлэлээн диэн нуучча тылыгар эмиэ уонтан тахса олоҥхону талбаастан таһаардыбыт. Онтон бу кэлиҥҥи кэмҥэ даҕаны, холобура да биһи атын омук тылларыгар даҕаны, уонна эбиит кыргызтыы эмиэ тахсыбыта. Бу атын омук тылларыгар даҕаны, нууччалыы даҕаны олоҥхону тылбаастаан таһаарарга үлэлии, халгыы үлэлииргэ былааннаах. Өп, тини халгыы ырытаммыт кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги угуйукка ордубут доҕоттор, онон ыраатымаҥ тэйэмэҥ, бииргэ олуҥ, угуйук энергелиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини көрө олороҕут, олоҥхону чиччиигэ биһиги бу түмүктэр уонна соруктар диэн тиэмэнэн бүгүн кэпсэтэ олоробут. Онон сэргээн көрүҥ, биэриибитин салгыыбыт диэххэ. Ото тохтолго барыы ханньыгар бу Лилия Николаевна ити тылбаас өттүгэр тохтоотуҥ дии. Тылбааска эмиэ институт улахан болҕомтону уурар. Ити хас эмэ омук тылыгар тылбаастаатыбыт диэтигит. Инньэ оттон киһи олоҥхону бу хахалыы да сорох киһи ааҕарыгар даҕаны уустук устугу көстөрө буолуо. Онтон ити атын омук тылыгар тылбаастаан таһардахха уустук буолуо. Вот инньэ хайдаҕый? Ити үлэ туһунан кыратык сиһилии тохтоон кэпсиирим булар. Ото итиннэ биһи тылбаасчыттары кытары тэҥҥэ үлэлэһэр буоллахпыт дии. Ол курдук холобура ити Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет иһинэн үлэлиир Хотугу норуоттар тылларын институтун тылбаас кафедратын кытары ыкса үлэлэһэбит. Холобура, ити нуучча тылыгар тылбаастааһыҥҥа дии. Ол курдук Дьырбына Дьырылыатта олоҥхону Тамара Ивановна Петрова салайааччылаах бөлөх тылбаастаабыта. Ону тэҥэ Ирина Владимировна Собакина салайааччылаах эмиэ бөлөх үлэлиир. Холобура, ону тэҥэ бу бүтэһигинэн Өймөкөөн олоҥхотун дии Дугуйа бөҕөнү Айыта Ефимовна Ефимовна Шапошникова тылбаастаабыта холобура нуучча тылыгар ону оттон профессионал дьоннор тылбаастыыллар буоллаҕа дии. Оннук ээ. Этэргылы барытын билбит, көрбүт. Батта. Вот эти тыл тылбаастан баран салгыы хайдах туох үлэ барарый? Онто те киэҥ араҥаҕа аан дойду таһымыгар холобура олоҥхобутун биллиннэр көрдүннэр, чинчийэлэргэр туһаныннар диэн сыаллаах соруктаах буоллаҕа дии холобура ити үлэ ыытыллар. Хөп, Руслан Николаевич, институт иһинэн сүрбаҕыс научнай проект үлэлиир. Илэргэ холору тохтоон кэпсиир буолла. Биир бу бүтэһик кэмнэргэ бүтэһик кэмнэргэ диэн буолуо да. Опсуйанан була биир улахан биһи генеральный проблемалаахпыт бу саха сиригэр сахаларга диэн этиэххэ сөп. Холобур булар бу ЮНЕСКО биһиэхэ шедевр диэн биэрбит биир биир сүрүн төрүөтэ диэн буоллаҕына бу олоҥхоһуттар саха сиригэр суох буолан эрэллэр диэн. Ол хаҕана буолан номинация барарыгар икки ийэ олоҥхоһут диэн Дарья Андреевна Томская уонна Петр Егорович Решетников диэн эрэ олоҥхо диэн олоҥхоһуттар эрэ хаалаллар диэн этиллибитингэр бу шедевр диэн тугулар статуһуларбытыгар улахан төрүөт буолбута. Ол аата буола биһиги салгыы саха норуота бу киһи аймах киһи өйүнэн оҥорон таһаарбыт айымньыта олоҥхо искусство быһыытынан сүтүө уохтаах, имэлиэ уохтаах. Ол аата буолла атыннык этэр буоллаххына аныгы кэм олоҥхоһута диэн проблема турда. Ол аата буолла билигин биһиги республикабытыгар ити ыытылла турар үлэҕэ-хамнаска олоҥхону толорооччулар бөҕө бааллар. Олоҥхону толорооччулар биллэн турар кинилэр бу кинигэттэн ыланнар нойзуус үөрэтэн улаатта били специальнай нуччалыы эттэххэ обучение ааһаннар олоҥхоһут буоларга дьулуһар дьоннор диэн сөп. Ол айар да дьоннор бааллар. Айар, айар да дьоннор диэн. Но буолла холобур биллэн турар билигин ол былыргы былыргы олоҥхоһуттар курдук олоҥхолуур олоҥхоһут биллэн турар суох. Кэм уларыйдаҕа дии. Оннук. Кэм уларыйда, фольклор, постфольклор диэн олоробут биһиги Тыл билигин. долуруйар. Аха, ол иһин буолла биһиги ити искусство быһыытынан сүтэн химэлээн хаалбатын быһыгар биһи институт тугар гыныахтаахпыт. Бу проблеманы быһаарсарга биһи туора олугу ууруохтаахпыт диэн биир улахан проект оҥорбуппут. Бу биһи правительствобыт көмөтүнэн НО диэн мобильнай сыһыарыы оҥорон таһаарбыппыт. Бу була сыһыарыга бу институппутугар элбэх оттон семинардар, төгүрүк остуоллар, конференциялар буолаллар. Онно ол түмүгэр хайдах гынаммыт биһиги билигин бу олоҥхону толоро сылдьар дьоннорбут кимнээхтэн үөрэнэннэр бу халгы олоҥхо буолаллар диэн вопрос турбута. Ону холобур маннык идея кэлбитэ бу былыргы записьтар бааллар буллаачы аудиозаписьтар. Бу записьтары дьэ истэннэр кинилэр билин холобур бары Гаврил Кольцевы истэннэр олоҥхону толорооччулар бу хахайрия билин олоҥхолуу дьаллар буллаҕа дии. Ону буоллаҕына 33 олоҥхоһуту запиһин буламмыт, аудиозапиһи. Араас бу хотугу да буоллун, киин да улуустар буоллуннар, Бүлүү да улуустар буоллуннар, олору була мунньаммыт бу приложение оҥорон таһаарбыппыт. Ол аата буллаҕына, биһиги атын коллегаларбытыттан, атын региоҥҥа баар коллегаларбыт эмиэ эпостарын тилиннэрбиттэрэ. Ону ыйытабыт, хайда тилиннэрбиккитий диэн ыйытыыга кинилэр эмиэ ити биир туох ньыма диэн этэллэр эффективный. Ол аата бу биһиги инник записьтары хэбискэ власть бириэмэ түһэриллибит записьтары бу талааннаах диэбит дьоммутугар биэрэммит кинилэр ону истэннэр бу олоҥхолуу бэйэлэрин эпостарын толорор буоллулар диэн. Онон биһиэхэ эмиэ ити биир нуччалыы такой яркий пример есть у нас да. Биһи Юрий Борисов холобур эмиэ чопчу эти туохтары истэн былыргы записьтары истэн олоҥхоһут буолан уһуктан дьэ кини ити эмиэ наука наука хараҕынан эмиэ халгыы үөрэтиллиэн наада бу холобур халгыы хайдах биһиги маны бу уже билини туох буоллаҕа дии нетрадиционный маннык туох передача преемственности буоллаа дии дьигинэн боло олоҥхоһут олоҥхоттон үөрэнэр буоллаа былыр олоҥхоһут истэн. Билигин бұл оттугун эпическэй средаан бүтүн кэриэтэ, уоҕун кэриэтэ, ол иһин була билигин олоҥхоһуттар бэйэ-бэйэлэригэр олоҥхону толорооччулар бэйэлэрэ эрэ хаалан хаалаллар. Ити биир проект, уонна иккис проекпытын Лилия Николаевна Руслан Николаевич эппитигэр халгыйтар буоллахха, биһиги холобура билиҥҥи аҕааччы да истээччи холобура олоҥхону били ылынарыгар сорох кэмҥэ били ыарахан буоллаҕа дии били билиҥҥи турук туругунан көрдөххө дии. Ол иһин биһиги эмиэ эбии биир өссө мобильнай сыһыарыылаахпыт читаем, слушаем якутский эпос олоҥхо диэн. Бу буллаҕына Россия норуоттарын тылларын сайыннарар уонна хараһайар фонда көмөтүнэн оҥоһуллубута. Манна буллаҕына биһиги холобура ким тоҥ суорун сылгы уола дыырай олоҥхотун сахалыы варианын уонна нуччалыы варианын киллэрбиппит. Аха, онно буллаҕына арий адаптированный соҕус, холобура ааҕааччы истэр уонна ааҕар холобура дии, отон били приложениены көрөөччү дии. Истэр, ааҕар уонна буллаҕына билбэт тылларын эмиэ көрдөҕүнэ, Онно баттыыр, онно чоҕуна тылбааһа тахсан кэлэр холобура. Быһаарыыта. Быһаарыылаах уонна эбии өссө тылдьыттаах уонна били бүтэһигэр өссө тургутуктаах. Дьэ бу тугу туойбут эбитий диэн киһи холобураабыт да. Билбэт да тылын көрүстэҕинэ. Бэт эбит. Вот ити индиктэрбит төһө дьон эргэ көрөр истэр буолаа. Биир көрөргө кэтииги буолуо дии. Төһө бакия хачайдаата, үөрэттэ. Туох түмүктэрдээх? Төһө кыалларынан тарҕата сатыыбыт. Аны ол эти приложенияларбыт биһиэхэ туохтаахтар веб-версия диэн бар. Ол эбэтэр компьютертан көрүөххэ. Туспа сайтах, онно киирэн онно ыйанан тураллар. Оннонтон андроидка онно биир телефон кибэти. App Store-га App Store-га ол онно ыйанан тураллар. Онтон иһин дьон хачайдыыр уонна бу кэлиҥҥи туохтарга конкурстарга сырыттахха дьон оҕолор эдэр ыччаттар туһаналлара көстөр эбит. Кинилэр отто этэллэр, бу биллэн турар ыарахан дииллэр үөрэнэргэ. Оттон аадьу киһи ылсан баран истэҕинэ иһин туһалаах приложениялар диэн этэн тураллар. Оннук оттон иһин биир бу аныгы хайдыылаах кэмҥэ биир үөрэтии тиэрдии ньымата буолар буллаабыт да. Онон дьэ дьон сэргэ ылынара инэн ылынара түргэн буолуо диэн биир киһи тутатына өйдүү түһэр. Оттон ити эттибит ти Евгения Егоровна, дьэ эн бу сурунаал редактора буолаҕын «Эпосоведение» диэн манна оттон уон тас дойду уонна Россия уон эрэгийиэннэригэр киирэр эбит. Ити хайда быһыылаах үлэ барар дьэ журнал туһунан кэпсээ хардытар. Журнал туһунан кэпсиир буоллаххына 2016 сыллаахха тэриллибитэ. Бастакы главный редакторбыт, биһи директорбыт Иванов Василий Николаевич этэ. Бу буллаҕына журнал икки улахан международнай аан дойдутааҕы конференция түмүгүнэн тахсыбыта. Ол конференция 2013-кэ уонна 2015-кэ онно сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Аан дойдутааҕы саамай биллэр улахан учуонай эписоветтар түмсэннэр мунньахтааннар сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Онно ол сөбүлэҥи сайыннарар сыалыгар туох ити журнал тэриллэр туһунан үлэспиттэрэ уонна 16 сыллаахха журнал үлэтин саҕалаабыта. Сылга түөттэ тахсар. Тоҕус сыл буолбут. Тоҕус сыл буолбут. Түөттэ тахсар сылга уонна Квартал ахсын диэн да? Аха, квартал ахсын. Нуччалыы уонна английскайдыы тылынан статьялары ылабыт. Аан дойду холобура тугун хайыыр гына эмиэ хабар гына диэн международный коллеги редколлегиябыт эмиэ сүрдээх киэҥ араас дойдуттан бааллар бэйэбит Саха сирин учуонайдар эмиэ бааллар Россия араас регионнарыттан Москва Санкт-Петербург куораттарыттан Россия национальнай республикаларыттан Хакасияттан Алтайтан Бурятияттан эпостаах норуоттар барылары хабан турабыт. Тас дойдуттан ыраах, онно чугас дойдулартан эмиэ бааллар. Сүрүннээн икки хайысханан үлэлиибит. Фольклористика уонна тыл, языкознание. Туох фольклористика и языки народов РФ диэн. Хайысханан статьялары ылабыт. Уонна туох диэхпин баҕарбыппыный? Иннэ кимнээх статьялары холоро бэчээттэнэрий? Ис хоһоонун, балаһаларын кэпсиир буоллахха, хайда быһыылаах? Хаамай тын улахан туох ирдэбилбиттен эпос туһунан буолуохтаах статья. Араас хайысханан тон фольклорун тыл иһинэн хандах баар өрүттэрин көрөннөр, бэйэлэрин чинчиилэрин суруйан ол научнай проблема туруораннар статья оҥорон ыытыахтарын сөп. Биһиги журналбытыгар Калевала Тахаджыбыта, армянскай, грузинскай, киргизскай араас туох бар эпостаах норуоттар учуонайдарын үлэлэрин түмүктэрэ таххаадьыбыттара. Онно биллэн турар олоҥхо постоянно бар биһиэхэ олоҥхо тылын, олоҥхо персонажтарын, образтарын, тылын өһүн, бартын чинчир араас өттүттэн көрөр статьялар киирэллэр. Холобура атын дойдуттан төһө интириэһиргииллэрий бу биһиги уус-уран айымньыбытын? Олоҥхону атын дойдуттан чинчийэр учуонайдар эмиэ бааллар. Сүрүннээн били тэҥнэбил быһыытынан бэйэлэрин эпостарын кытта тэҥнээн көрөллөр уонна холобура универсальнайын аан дойду эпостары барыларыгар баар биир өрүтүнүү холобура булан таһаарар гына эбэтэр туох эрэ специфика именно чуолаан саха норуотугар маннык эбит диэн таһаарар архаическай элеменнарын таһаарар курдук эмиэ туохтарын сөп. Электронный диэн дии? Электронный аха сайтаахпыт. Печатный или маннык журнал-журнал курдук кумааҕынан тахсыбат. Аныгы кэм хардыытынан уже 16 сылтан бут биһиги. Онтон сайтаахпыт барыта онно тахсар. Онтон уонна 2019 сыллаахха Россия үөрэҕириитин министерствотын ВАК диэн комиссия, Высшая аттестационная комиссия туоҕар списогар киирбиппит. Ити журнал Россия журналын иһигэр били үрдүк туох таһымнаах журналлары оннук кэккэлэригэр кэккэлэригэр киирэр. Онно бу хүрбөтүөт сыллаахха Скопус диэн аан дойдутааҕы наукометрическай база диэн бар. Ол онно эмиэ киирбиппит ити наукаҕа үрдүк ситиһии буолар. Оннуга. Инне хас булан билигит ити журнал таҥарга? Журналга тон главный редактор, сүрүннүүр билигин главный редакторбут Руслан Николаевич Анисимов, директорбут, выпускающий редактор, таһаарар мин, технический редактор, онно редколлегиябыт үлэлэһэр. Хөп, билигин биһиги салгыы өссө биир тохтолгоров доҕоттор, онтон кэпсэтиэхпит, бииргэ буолуҥ ыраатама дэймэн. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы дьэ биһиги олоҥхо тула үгүһү кэпсэтэбит, санаа тастаһабыт. Быйыл оттон бу Олоҥхо института тэриллибитэ 15 сыла, ЮНЕСКО олоҥхону шедевр быһыытынан ылыммыта 120 сыла, уон оттон Кыыл Уола Сергей Сибирев 125 сыла. Онон дьэ төгүрүччэ бэлиэ ыһыллар. Онон бу олоҥхо тула хыл устата биһиги үгүстүк кэпсэтэбит, санаа тастаһабыт. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ ордук чуолаан бу тохтооммут ситиһиилэри, баар кыһалҕалары кэпсэтэ ырытыһа олоробут. Онон дьэ халгы кэпсэтиэххэйиҥ. Ити сурунаалы кэпсэттибит, тылбааспытын ырдаттыбыт. Онон ити Хүрбаҕас научный бырайыак диэтибит. Туосынан киэҥ хабааннаах үлэ бара буоллабыт да. Ити туһунан салгы сиһилии кэпсэтиэххэ. Киэҥ хабааннаах үлэ булар. Чуолаан Ити биир икки тылынан кэйэн кэпсээбэт буолуо. Оннук билиҥҥи общество кыһалҕалар элбии уонна уустугура турар кэмнэригэр аныгы наука ирдэбилинэн междисциплинарнай комплекснай чинчийиилэр диэн олус тоҕостоохтор. Междисциплинарнай чинчийии диэн ол аата олоҥхону араас билимнэр харахтарынан, араас билимнэр ньымаларынан, кинилэр теорияларынан чинчийии буолар. Олору кытта алтыһыннары тутан олоҥхо текстын Кинилэр бу араас билимнэр биир түмүккэ кэлиэхтээхтэр. Манныгы биһи междисциплинарнай чинчийии диэн ааттыыбыт. Ол курдук холобура олоҥхону биһиги институтка этнография, история, археология, культурология, тыл уонна да атын гуманитарнай билимнэр араас ньымаларын уонна теорияларын өттүттэн чинчийиилэр эрэ буолбакка, точнай наукалар, естественнай наукалар диэн олото точнай естественнай билимнэр эмиэ өттүлэриттэн кинилэр ньымаларын, кинилэр билиилэрин туһанан чинчийиилэр эмиэ бааллар. Оннук ырытыылар эмиэ бааллар диэн этиэххэ наада. Онон инник междисциплинарнай өттүттэн интэриэһинэй үлэлэр ыытыллаллар биһиги институппутугар диэн этиэххэ наада. Дириҥэтэн булар булабыт. Дириҥэтэн, аха, кэҥэтэн, араас билим өттүттэн көрөн. Хөп. Дьону туохха тохтуохха ти барын киирибэр этэн аспытым, ахтан аспыт мики тыһын сылтан бу олоҥхо ыһыаҕын хыллата тэриигэ эһиги тэрийээччи быытын эмиэ көхтөөхтүк кыттаҕыт. Батта. Аха. Дьэ, инни Руслан Николаевич. Оттон Биллэн турар, ити улахан культурнай массовай тэрээһин буоллаҕа дии. Ол тэрээһиҥҥэ биллэн турар научно-методическай хайысха баар. Ол хайысханы биһиги бу сыллар тухары нуччалыы эттэххэ оттон обеспечивайдаан кэллэхпит дии. Оннуттан ол олоҥхо ыһыаҕын туга диэн туһата диэн оттон биллэн турар билигин биһи бары билэн көрөн истэн олоробут диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыт улуустарыгар сайдыы өй-санаа өттүнэн уһуктуу, сайдыы, бу культура да өттүнэн сайдыы, прикладной искусство сайдыыта, олоҥхо бэйэтин сайдыыта олус күүскэ уонна балысханнык сайдар. Биллэн турар, инньэ наука эмиэ кыттыһыахтаах диэн. Онно кыттыһарыгар буллаҕына биһиги биллэн турар ити эппиппитин курдук фольклорный экспедициялары сылдьаммыт ити улуустар улуус уратытын таһаарыыга кини фольклорун историятын үөрэтиигэ кыраайын үөрэтиигэ бу экспедициялары тэрийэн кинигэ таһааран кинигэлэри бэчээттээн билигин буола биһи барыта 115 кинигэни бэчээттээн таһаардыбыт үксүн ити олоҥхо ыһыахтарын уонна улуустар көҕүлээһиннэринэн диэтэтэбин уонна. Конференциялар, форумнар тэриллэллэр. Булаата буллаҕына чопчу олоҥхоттон хаҕалаан дьэ бу туруорар боппуруостарбыт олус сытыылар. Бу холобур бүтэһик кэмнэргэ тыа хаһаайыстыбатыгар тиийэ хайаатыбыт, тиийдибит. Холобур бу билиҥҥи кэмҥэ саха ыала хайдах туттан-хаптан, дьиэ туттан, аһаан-сиэн, хайдах өйдөөх санаалаах олоруохтааҕый диэҥҥэ тиийэ бу олоҥхо ыһыахтара биһигитин хайыннардылар диэн эттэхпинэ сыспатым буолуо. Ол курдук була билигин биһигиттэн тиэкэбэ Нерюнгригэр толус үчүдүк күскүллээн бу биһиги аны олоҥхо ыһыаҕынан биир улахан хүдү уратыта диэтэхпинэ бу аха тыллаах норуотун эрэ булбакка бэйэтин бу республикатыгар олорор омуктар эмиэ көрөр-истэр диэн. Ол курдук эбэҥки да норуотун эпоһын, эбээн нимканын даҕаны бу холобур хас да биһиги эмиэ ити ыһыах көмөтүнэн эмиэ итиннэ үчүгэй хабаннах аҥардас позитивный эрэ диэн сыаналыыбыт сөп. Ол итиннэ наука кыттыһара биһи институт кыттыһара таһаамай бэйэтин туга буллаачы анала диэххэ сөп. Ордук чулаан ити быйылгы ыһыах нөрүҥүрдиги буолбут ити хотугу аҕыйах саанах норуоттар эмиэ культураларын өрө тутан ыытыллыбыт эмиэ үгүс дьон холобура махталын биһирэбилин ылыан ылбыта. Батта. Оннук аха. Отой туох бастакытын бу эбэҥкилии Нимгакан турда. Мин була главный сценариһын үлэлээбитим. Главный сценариһынан научный консультанан диэн. Бу буоллаҕына биллэн турар Нерюнгри сирэ дойдута уота бу эбэҥкилэр төрүт олохсуйбут сирдэр уоттара. Ол иһин биллэн турар кинилэри биһиги бу олоҥхо ыһыаҕар көрдөрүөхтээхпит саха олоҥхотун кытта тэҥҥэ тутан иһин биир эпостар бары биири кэпсииллэр. Ким эрэ киэнэ ураты, ким эрэ киэнэ киһинэн таһынан диэн буолбакка, бары биир киһи аймах тугу билиитэ биир буллаат универсальный. Биир тугу кэпсииллэр, ол бу универсальный кодтары буламмыт биһиги ити олоҥхо ыһыаҕар көрдөрдүбүт. Онон дьон сэргэттэн биһирээтэ. Уонна эбэҥкилии тыл-өс иһилиннэ. Оннуттан бэйэлэрэ туспа түһүлгэлэнэн олох үчүгэйдик. Билигин ити инник тыын ыланнар салгыы бэйэлэрин тылларын сөргүтэн, өргүтүүгэ уонна биһиги биир баҕарар баҕабыт институппутугар салгыы ити бу олох бэйэтэ аҕалан иһэр. Олох аҕалан иһэр диэххэ сөп. Кэм аҕалан иһэр бу иһин биир бу бэйэбит ыаллыы олорор доҕордоһон кэлбит хас үйэлэри доҕордоһон кэлбит эбээннэр эбэҥкилэр эпостарын сөргүтүүгэ биһи институт эмиэ ылсыан баҕарар. Инник хоруктаахпыт. Оннуга. Оннуттан ити ити ыһыахтар да кэнниттэн улууска миэстэтигэр уһуктуу үлэ-хамнас күүһүрэр буоллаа дебут да. Ити холобура ордуктаар кэпсиир буоллахха бу ыһыах кэнниттэн. Оттон билигин оҕолор чугаһыыллара Оттон ити биһиги институт элбэх туохха сылдьабыт Экспедиция регионнарга сылдьабыт, Россия регионнарыгар иэнэ. Кинилэр этэллэрэ, эһиги сахалар олох ийэ тылгытын, бу төрөөбүт тылгытын сүрдээх араҕаттын, илдьэ сылдьаҕыт Ону ол олоҥхо ыһыаҕа эмиэ туохтаах диибит биһиги, оруоллаах диибит. Тойдоххуна син биир кини ийэ тыл бу төрөөбүт тыл чөл буоларыгар улахан кылааты киллэрэр. Ити биирэ. Тойдоххуна элбэх. Оттон олоҥхолуур оҕолор биллэн турар. Ийэ тылын олох үчүгэйдик баһылыыллар буоллаа дии. Уонна холобур да буолаллар. Атын оҕолорго. Орох улахан да дьоҥҥо холобур буолаллар. Улахан да дьоҥҥо холобур буолаллар. Ити хорохтор түбэл хүргүллэр де. Аара оҕолор олоҥхолот олоҥхолоп буолаллар. Инне оҕо тугу сүтэрбэт. Оҕо инне өйө хайдар. Тыла хайдыбыт оҕо өйө хайдар. Ити педагогика науката не дакаастаан турар. Инне оҕо интен үчүгэй ылар. Куһаҕаны олоҥхоттон куһаҕан киһи буолбут киһи диэн суох бу орто дойдуга. Уонна онтон креативная индустрия олус күүскэ хайынна диэн этэбит. Предпринимательство. Холобур буола билигин сахалыы ити бу таҥас-сап да буоллун, сувенирная продукция. Ити дьон наһаа көхтөөх буолла. Били сорох улуустарга сырыттахха маннык истэммэт да дьон истэнэр буолбут диэбиккит. Бары туора дьыаланан дьарыктанар. Ити ыһыах наһаа үчүгэй тугу биэрдэ. Бары истэнэллэр. Холобур була да туох иһин буола. Тимир уустарын олус элбээтилэр. Холобур биир эмит улууска тиийэммит курук туруорабыт кузнечное дело диэн. Онно холобур ыһыах кэннэр биллэр. Аамыстан биир-икки киһи буолар. Онтон ыһыах кэннэ ити конференцияларга ити биһи мантан устарыы барыларын дьэ барар буоллахпыт дьэ. Кинилэр дьонно туох тэринэннэр, түмсүү тэринэннэр, Көҕүссэннэр уоннаттан биллэн турар бу туох буллаач эми үп харчы киллэрэр буллаач продукция таххар була местный ол иһин буллаачы бу тэрээһин халгы хайдын эрэ баҕарабыт сүтэн билэн халбакка сisse даҕан бара турарыгар оннуттан билигин ити бар этэбит ти быыһык кэм дьалхааннаах кэм билигин туттан хаптан хаалбатахпын оттон симэлийэн сүтэн хаалын сөп. Оннука. Онуттан биллэн турар, ити баарын экспедицияны таарыйбыппыт, ити нэһилиэктэргэ, улуустарга сылдьан материал хомуйаҕыт, ити үйэтитиигэ, үйэтитии холобура эми тохтоон кыратык кэпсиир буоллахха, хайдаҕый? Хайда быһыылаах үлэ барарый? Так, туох баар үйэтитиигэ? Оту үйэтитиигэ биллэн турар кинигэлэр буллаачы. Кинигэлэри оттон ол кинигэни Дьэ эттэххэ оҥорорго туох курдук чэпчэки курдук эрээри олус ыарахан. Олус маннык скрупулезный үлэ. Уонна ол кинигэни бэлэмнээн таһааран бу саҥа биһиэттэн бары Хэбэски былаас уонна тоҕуһун сылларга оҥорбут билииннэн баһаха норуота олорон кэллэҕэ дии. Билигин буоллаҕына биһиги коллегаларбыт гуманитарнай чинчийэр институт көлөлүүр коллегаларбыт уонна ким биһи учууталбыт Баһылбаас Илларионов фольклор кафедрата эмиэ олус элбэх кинигэлэри билигин барыта 100 кинигэ бэчээтинэн таҕыста. Бу ЮНЕСКО буолуон иннинэ уонна бу туох иннинэ аҕыйах олоҥхо баар этэ дии. Бары Ньургун Боотуру, Кулун Кулустуру, ити кыз да билэнии нэрэ билэллэр этэ. Бу билигин холобур 100-тэн тахса олоҥхо таҕыста. Бу олоҥхолору буллаҕына биллэн турар билии буллаач знание. Бу билиини булла билигин биһиги дьэ эти наука олоҥхо науката саһалаан таһааран дьоҥҥо ыстаан биэрэн хайыыр буллаадьы хайдар буллаадьы. Ол иһин булла билигин даҕаны өссө саҥа билиилэри ылан иһиэхпит диэн эрэнэбит. Уонна урукку кэмҥэ даҕаны ити олоҥхону үөрэтиигэ, чинчийиигэ элбэх киһи үлэлээтэҕэ дии. Оннук. Элбэх биһи иннибитин өттө биллэн турар Платон Алексеевич Ойунскай улахан өҥөлөөх кини институт тэрийэн баран кини биир улахан хайысхатынан фольклору хомуйуу, олоҥхону хомуйуу буолбута. Ол курдук гуманитарнай чинчийэр институтка билигин 105 тахса олоҥхо хомуллан хараллаһытар уонна оттон үксүлэрэ оттон сылаайа тахсан иһэллэр. Ити атын да чинчийээччилэрбит Сэһэн Бололоох, Савин Андрей Андрей Андреевичтаах да, Иннокентий Васильевич Пухов, Николай Васильевич Емельянов, Унадытыттар. Унадытыттар. Тохтолго ордубут доҕоттор, эргиллиэхпит, угуйу кэнниттэн биһи түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэниэхпит бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Онон дьэ сэргээн көрө, истэ олоруҥ. Отон бу түһүмэххэ быйыл оттон бу 15 сылгытынан үгүс тэрээһин буолара буолуо, былааннанан турара буолуо. Биһиги оттон балаҕан ыйыгар үктэнэн олоробут, этинньиэ бу кэлиэҕэ. Дьэ, хайдах быһыылаах үлэ барарый? Туох буоларый? Оттон биһиги Этинни хүрбү-хүрбү биир күннэригэр эпоска аналлаах аан дойдутааҕы конференция юбилейбитигэр анаан ыытаары олоробут. Ол курдук билигин энциклопедия оҥоро сылдьар буоларбыт быһыытынан ол энциклопедистика тематыгар анаан аныыбыт уонна биллэн турар элбэх ыалдьыттар кэлээри олороллор аан дойдуттан уонна Россия регионнарыттан уонна Василий Николаевич биһи директорбыт, бастакы директорбыт Василий Николаевич Иванов тоҕуһун сааһын быйыл туолбута. Бэлиэ сааһа, ону эмиэ бэлиэтиэхтээхпит. Уонна оттон ити конференция чэрчитинэн оттон пока оттон 15 сылбыт наһаа улахан ааспатах, онон ити конференциянан да бэлиэтээтэхпитинэ сөп диэн олоробут. Оннук. Уонна ити баарын тугу кэпсээбиккит мобильный сыһыарыыгыт бат эһиги институтукут биир улахан ситиһиитэ. Ону ити тохтобул кэмигэр түлүпүөҥҥүтүн көрдөрөҥҥүт холобура. Дьэ бу дьэ бу туох ноо диэн бу манна киирдэххэ үс бу тугунан арахсар үгэстэринэн эттибит дии. Олоҥхолоон үгэһэ. Холор киин үгэстэн центральный улустар киин улустар туохтара үгэстэрэ диэн. Бу манна буоллана олоҥхо сэһэннэрэ диэн. Речитатив диэн нууччалыы. Ону олоҥхо ырыалара диэн. Бу буллана бу маны истэннэр дьэ холобур биһи олоҥхону толорооччулар үөрэтиэхтэрин сөп. Холор була биһиэхэ манна Тимофеев Теплоухов бу Чурапчы олоҥхоһутун урукку запиһа бар бүйөн ыллаах. Ону буллааны маны истэн көрүөххэ сөп. Тиэкиһин барыта хайыы турар. Бу манан тиэкиһэ тахха турар. Бу манан көрөн, бу түөлбэ тылын барытын хаалларан Аны буланда бу истэн баран хайыбыт ээ. Матыыптара атын-атын дии. Олох атын былыргылыы матыып, хайда эрэ биһиэти кыргыз монастырыгар имай гынатын ылбыппыт сөп. Ол курдук буолан Биэһэн сыллаах устуу ити. Биэһэн сыллаах устуу. Онно буола бүлүүлүү үгэскэ оттон эмиэ бүлүүлэр кинилэр эмиэ уратылаһар. Манна буолла холобур биһиги бу хоохура олоҥхотун эмиэ сөбүлээн истэбит. Аңыттан бас билбэт хамандагын хамынан этимин балатыбын уаран кэлэн тураҕын айанча емегин албанап Эмиэ туохтар атын, ньымалар атын, манна холобур сүрэҕэ баттаатаххына туохха барар. Бэйэҕэр бэйэҕэр манна көрөҥҥүн хайыыргар диэн уонна чугас буолар курдук. Хотугулуу баар бу манан баттаатахха бу тахан кэллэ үрэх манан көрөҥҥүн холобур төһө баар үөрэттиэххин сөп. Улаата кинер туохтарынан кинер ньымаларын, мотивтарын, мелодикаларын, ноталарын түһэрэн ылыаххын сөп. Онон биллэн турар манна олоҥхо туһунан научнай туохтар баллар. Нуччалыы сопровождение, олоҥхоһуттар тустарынан информация, ханна олоҥхоһуттар. Уонна бу музыкальнай буллаады биллэн турар. Ол музыковедтэр туохтарын киллэртээбиппит бу олоҥхо туһунан олоҥхону толоруу тугун туһунан холобур. Бу бэйэтэ били туох биһи учуонай үөппүт маны бу олоҥхону үөрэтэр уһуйааччыларга көмө пособие курдук рекомендациялаан турар. Ол иһин була манныгы туһанан бу но эппитим курдук бэйэтэ сайттаах уонна оттон ити эппитим курдук ити туохтарга хачайдаан ылан туһаныахха сөп. Уһуйааччылар, учууталлар. Уһуйааччылар да, учууталлар да ким баҕалаах. Олор буллана куруук этэллэр, биһиэхэ туох тиийбэттин, аудиозапись тиийбэттин. Онно туба аудиозаписьтары төһө кылларынан буламмыт уурдуут, оҥордубут. Оннук ээ. Ону буллаттан биллэн турар кэлин көстүөҕэ туга. Түмүгэ дии. Түмүгэ. Аҕыйах ылынан кэтэһэбит. Тимофеев Теплоухов курдук дьэ Чурапчы олоҥхоһутун курдук Чурапчы хайа эмит эриччэ олоҥхолоон бардаҕын ол аата биллэн турар сүргүтүн үлэтигэр улахан кылаап булар буллаачы. Оннук ээ. Дьэ улахан үлэ. Бытта мин холор тус бэйэм олорум эмиэ сөхтүм. Киһи холор эти Филиппинигэр олорон эрэ барытын көрүөн, билиэн, үөрэниэн, үөрэтиэн. Уонна флешканан да флешканан ону массыынаҕа истээн ханна баар холбоон интернет уох эригэр. Вот эти приложениебытынан интернети уох эрбитинэн истиэхпитин сөп дуу хачайдан эбитер ити Бу булана университет тугар бар, серверигэр бар, туохтар барыта. Эмиэ туох курдук, били Яндекс курдук. Хачайданан ылла даҕаны хайынар. Ханныгар истиэн диэн холобур загрузкалаан ылар буллаачы. Онтон кеш туоххар хаалан хаалар. Онтон истибэтаҥ биллэн турар хуох буллаачы. Дьонон доҕоттор тускутугар туһаныҥ, баһаалыста диэби курдук ти. Онну босхо. Өсө босхо баһаал. Босхо. Эһиэхэ анаан түмүллэн барыта инньэ сурулла тиһиллэ сылдьар. Онон дьэ анал ити түлүпүөннэргит маҕаһыыннарыттан киирэн буор босхо хачайдаанна түлүпүөҥҥүтүгэр туруорунуоххутун сөп. Хөп, онуттан ити баарын тохтооппут тиме биир ыһытыы вопрос дии, холобура кэлин кимнээх олоҥхолуохтарай диэн, оҕолорбут төһө олоҥхолуулларый диэн, ити түр холобура тохтуур буллаха хайдаҕай? Ти улуустары да кэрийдэххэ экспедиция туһунан холобура кэпсээтэххинэ ырдатыы хара холобура. Үгүс кэпсэлэри ыытаргыт буолуо дии. Олоҥхо инникитин тулаайы ситиилэр. Экспедиция сүрүн соругуттан фольклорнай материалы хомуйуу диэн баарын эппитим дии. Ол иһин манныттан үһүйээннэр, аныгы да номохтор, ити баарын эппитим курдук үксэ барыта бу хомуллубут материал бу сүрүн биир соругунан аныгы кэмҥэ Фольклор туруга хайдаҕый диэн ыйытыыга Олоҥхо туруга. Олоҥхо туруга эмиэ. Олоҥхону буоллаҕыттан ол Кэбээйигэ чуолаан сылдьан эрэммит ити Лилия Николаевна иккис түһүмэххэ тиийэн бараҥҥытти. Онно биэ уола Бэймэлдьийэ диэн Кэбээйи олоҥхотун тиэкистин аймахтара тириэрдибиттэрэ биһи институппутугар. Инньэ гынан институт иһинэн онтон ол тексты кытта үлэлээн расшифровкалаан уопсайынан элбэх үлэ барбыта ити олоҥхону кытта уонна оттон Кэбээйи фольклора кинигэ бастакы түһүмэҕинэн ол олоҥхо текста киирбитэ научнай аппараттаах уонна киирии ыстатыйалаах. Инньэ холору устан баран расшифровкалыыр эмиэ туох булар булаа дии? Туһунан үлэ. Туһунан үлэ бэйэтэ уустуктардаах устан баран сороҕор оттон үчүгэйдик да иһиллибэт буолар. Оттон ону антах тэҥинэн уста олорон эрэ суругунан эмиэ түһэрэн ылабыт. Анкетаҕа эрэ буолбатах, эбии өссө эмиэ түһэрэн ылааччыбыт. Инньэ гынан ото өйдөммөт түгэннэрин игин информанттан чопчулаан ыйытар буоллаҕын дии. Онтуккун игин бартын бэлиэтэнэн иһэҕин. Ол бэлиэтэммитин биллэн турар кэнники кинигэҕэ тиһэргэр үрдээҕин улахан көмө буолар. Үрдээх элбэх информант биһиэхэ материал биэрбиттэрэ. Киһи үөрэрэ диэн нэһилиэнньэ өттүттэн сүрдээх көхтөөхтүк, күргүөмнээхтик кэлэннэр администрация, хас нэһилиэк аайы администрация көмөтүнэн бу кулууп да дьиэтэ буоллун, библиотека да дьиэтэ буоллун, онтуктарын туран биэрэннэр бу нэһилиэнньэ күргүөмнээх баайдык кэлэн биир күн, икки күн, үс күн олорон эрэ ол нэһилиэнньэни кытта үлэлээһин буолбута. Ити барыларга кэллэргэ холура иһинэ ыһылы төгүрүччү булар да эбэтэр былаанынан сылдьар дуу? Эбэтэр миэстэттэн эһигини ыҥырдахтарына дуу хайдах? Араас былаанынан, былаанынан онтон уонна ханнык эрэ туохха холобур ити Кэбээйигэ 85 сыл төрүттэммиттэрэ диэтим дии. Итинник бэлиэ даталарга кинилэр бэйэлэрэ сакаастааннар фольклорнай экспедицияны тэрийэргэ этии көтөҕөллөр. Очоҕуна биһи оттон тутары бараммыт, үлэбитин аттарынан иһин баран биллэн турар айанныыбыт. Холобура, Кэбээйигэ биһиги алыс киэҥ улахан территориялаах, ити кэнники биһи билэрбитин сэбиэскэй кэмҥэ эбээн Бытантайтан ити Сэбээн күөл эмиэ холбоспута дии. Инньэ гынан сытар ареала кининэ сүрдээх киэҥ буолан, икки бөлөҕүнэн арахсаммыт кулун тутарга олох хайтарыыра буолуон иннинэ оннук кылым-үччү үлэлээн кэлбиттэрэ бу кыргыттар. Барыта холбоон институт биэс үлэһитэ үлэлээбитэ манна. Дьэ, этиим да. Ити буоллаҕына экспедиция эмиэ туох буоллаҕа дии, полевой үлэ бэйэтэ эмиэ наука. Полевая фольклористика диэн тыһылын туох бар, хайысха бар. Холор буоллаҕына ити биһиги биир итинник сылдьан олус элбэх тугу билэбитти, хаҥаны, саҥаны булабыт сөп, саҥаны умнуллубуту холор буола биһи олус үчүгэй маннык таһаарылаах тугу экспедицияны Бүлүүгэ ыытан турабыт. Бүлүүгэ буоллаҕына ити олоҥхо ыһыаҕынан сибээстэн онно буллаҕына холобур биһи эмиэ иккитин чугаһатта ыллахха буоллаа дии эмиэ бөлөҕүллээн биэс киһилээх бөлөҕүллээн манна холобур булла биһиги умнуллубут туохтары булбуппут туохтары факты диэххэ нууччалыы билиилэри улаата холобур буллана олоҥхоһут олоҥхоһут буллана киһи өллөҕүнэ эмиэ олоҥхолууллар эбит холобур поминкаҕа Кэлэн олоҥхолуур инник үгэс баар баар эбит. Ити умнуллубут. Киһи өллөҕүнэ кини ол аата була уһултата диэн туох эбит. Бу өлбүт киһи кутун бу орто дойдуттан чэпчэкитик барарыгар бу олоҥхоһут көмөлөһөр эбит. Бэйэтин тылын күүһүнэн бу олоҥхо били иччилээх тылынан-өһүнэн диэн. Ити биһиэхэ халарга эрэ буолбакка, биһи уруулуу омуктарга хакастарга эмиэ баар эбит. Хакас бу традициятыгар эмиэ инник көстүү бар. Инник курдук көстүүлэри биһи олус элбэх булбуппут Бүлүүгэ. Олор була умнуллан хаалбыт уонна холобур биир олоҥхоһут буллаҕына ат төбөтүн чөмчөкөтүн чиэрэбин буллаҕа дии тутан олорон онно олоҥхолуур эбит. Ити буллаҕына эмиэ былыргы монголлар туохтарыгар эпос эпоһы толорор биир кинилэр ити чөмчөккө уопсанан чиэрэп эмиэ бэйэтэ улахан туспа туохтаах. Сакральнайдах. Ити нөҥүө кини бу тугун ылар диэн олоҥхолуур нуччалыы эттэххэ дьоҕурун, ахалыы эттэххэ дьоҕурун сөп. Уонна итинник курдук аны эмиэ араас инник тохтор буллубут. Ол иһин була хас биирдии ити сырыыбыт улуустарга хаҥа тугура булан иһэбит. Онон буллаҕына умнуллубут билигин тэҥнээн көрдөх олус элбэх эбит. Умнуллубут олус элбэх. Ону ити барытын ини коллегаларым барытын ыланнар суруйаннар, статья оҥороннор таһаараллар, кинигэ оҥоробут. Онон ити гуманитарнай наука биллэн турар кини уратыта диэн булла туох разы сиюминутный тугу биэрбэт. Результаты биэрбэт. Ыстаан-ыстаан баран. Кэлин олох бу били киһи бытааннык барар. Дьэ 5 сылынан, холор 10 сылынан дьожонтун бу туохха киирэр. Наукаҕа киирэр, туохха киирэр диэххэ үһү. Оборотка киирэр нуччалыы дии. Ону оннук курдук Лилия Николаевна баһылыста били биһиги. Биһи өссө биир хайысхабытын эппэккэ хаалбыт дии. Биһи нэһилиэнньэни кытары, эдэр ыччаты кытары, холобура да, оскуола да оҕолорун кытары, холобура үлэни эмиэ ыытабыт. Ол курдук холобура биһиги ди республиканскай акция олоҥхо диктана диэни тэрийэн ыытабыт. Вот, Аха, онно оҕолорго аналлаах ити наукаҕа сыһыаранда, холобура, научнай үлэлэр конкурстарын, духовный нравственный идеалы олоҥхо диэн ыытааччыбыт. Уонна Олоҥхосут Якутии диэн ыытааччыбыппыт, өссө эмиэ айар үлэлэр туохтарын, конкурстарын уонна ити Мой Ойуунский диэн эссе конкурсун ыытааччыбыппыт. Ойуунскай 125 сааһыгар аналлаах. Оннук курдук уонна былааны бу кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэбит били эмиэ тон иһин биир эмиэ билиибитин эмиэ дьоҥҥо тарҕатыахха бэйэбитигэр били мунньуллар буоллаҕа дии. Ону үллэстиэххэ диэммит бу Утаппакка диэ. Бэйэбит эмиэ школа, школа олоҥховедения диэни тэрийэн тарҕатан эрэбит. Ол курдук быйылгыттан ити Уус Алдан улууһуттан саҕалаатыбыт, Бороҕоҥҥо кулун тутарга баран кэлбиппит. 5 киһи буолан дии. Бэйэбит били үлэлиир хайысхаларынан үлэһиттэрбит нэһилиэнньэни кытары билиилэрин үллэстибиттэрэ. Төһө дьон көхтөөхтүк кыттыыны ылла? Оттон элбэх этэ дии. Дьон бөҕөтө кэлэн кыттан барбыттара. Үстэн тахса киһи үөрэнэр. Отон улус ахсын атын-атын буолуо диэбэт да. Ити үгэстэрэ ити сыһыарыбыттан холуор ити этэр дии. Оннука. Оттон хаһан баҕар фольклор туох диэн нуччалыы эттэххинэ тон акыл эттэбин нуччалыы этэн иһэбин түөлбэнэн уратылаһар. Холор буллана киин улустар туох нуччалыы эттэххэ ядро ядро диэн ааттаналлар. Онно биллэн турар Бүлүү Бүлүү бөлөххө көһөн бараллар онно эмиэ туохтар уларыйбыт. Үгэстэрэ эмиэ араастаһар диэн этиллэр. Холор буолла ити күннэр ырыаларыгар тойуктарыгар ити биллэр. Олор була Бүлүү киэнэ ордук кылыһаҕа баай, дьиэрэтиитэ киэҥ-куоҥ буолар да. Хоту улуустарын киэннэр ула холобур эмиэ тугатын буолар ырыата-тойуга. Опсуйанан биһиэхэ олоҥхо тугар наукатыгар билигин музыка музыковедческай өттүнэн хаалан иһэбит. Эти музыковедческай музыковедтэр олох күүскэ ылсаннар Аиза Петровна Решетникова биллэн турар учууталбыт кини үөрэппитэ Анна Семеновна Ларионова. Уонна кэлин даҕаны бу ити олус улахан бэйэтэ маннык туох хайысха ити хайысханы наһаа инарыахпытын баҕарабыт. Олор чахчы бу бу үс туох түөлбэнтэн уратылаһыы туохха сытар диэн. Биһи холор тыл үөрэхтээхтэр эбит, фольклор үөрэхтээхтэр эбит. Уонна оттон биллэн турар ити бу Марьяна Тимофеевна эппитин курдук междисциплинарнай хайысха билин хайдыннаһа баҕарабыт. Ол араас идэлээх специалистар билин биһи институппутугар холобур тыл уонна фольклор үөрэхтээхтэрэ үлэлиибит. Биһиэхэ буоллаан үксүн атын специалист идэлээхтэр наадалар. Педагогика да өттүнэн, философия да буоллун, культурология тэппитим курдук, уонна музыка, музыковедческай эмиэ этэбин. Ол иһин буолла итинник биллэн турар хайысха буларга биллэн турар туох наада? Специалистар наадалар. Специалистары иитэн таһаарыы, сөптөөх тугунан идэҕэ үөрэнэннэр. Оччоҕуна эрэ бу билигин олоҥхону үөрэтии таһыма үрдээтэ диэн этиэхпин сөп. Биһи буоллабыттан институппутугар 15 киһи үлэлиир. Биһи кыра кыра институт диэн аттанабыт, но университетка улахан диэн аттанабыт, көстөбүт университет таһымыгар. Онда университеппыт биһигитин олус өйүүр. Кини бу 15 сыл биһигитин оттон хамнастаан, дьиэлээн, уоттаан, морально, материально барытын поддержкалаан бу идьартаҕа ди. Ол иһин буоллаҕына биһи университеппытыгар улахан махталлаахпыт. Оннонтон халгыы эмиэ инник бу наука өттүнэн сайдыы барыан наһаа баҕарабыт. Оннуга. Ити сурунаал туһунан ыйыппатахпын дии. Киһи ханна киирэн көрүөн сөбүй? Хайдах хаһан таххарый ити кварталга биирдэ диэтиҥ дии. Кварталга биирдэ, но били барта турар буоллаа. Эпосвфу.ру диэн адрестаах. Эбэтэр эпосоведение диэн набирайдаатаххына бастакы тахан кэлэр поисковикка. Уникальный ааттаахпыт, биэри журналбыт уникаттаах, ол хыспакыт. Аакытыгар тохтуур буоллахха? Эпосоведение диэн хайысха. Чолаан эпоһар үөрэтэр фольклор иһинэн хайысха болар. Эпосоведение диэн. Билигин холобура таххаара турар нүөмэргэ туһунан кэпсээтэххэ, хайдах быһыылаах түмэ сылдьаҕытый диэххэ. Тон сентябрь бу ый балаҕан ыйын бүтэһигэр тахсыахтаах үс нүөмэрбит быһыллааҕы 16 статья киирэн турар. Атын олоҥхоттон ураты биһиэхэ онно башкирскай фольклор киирэн турар, казахскай, өссө ханнык бар? Татардар. Татардар бааллар. Хакастар. Хакастар бааллар. Казахтар. Казахтар. Элбэх. Ырыа айын туохпут элбир. География кэҥээн иһэр. Она Скопус буолбуппутун кэннэ олох статья бакутуллан кэллэ. Билин ыйыллар статья элбэх. Питтээбит статьялар ыйан иһэбит. Вот илэр кытта хайдах ыйбасман улахтугутуй? Оттон кинилэр отто көрөннөр истэннэр бэйэлэр ыыталлар булла почтандан ыыталлар. Уонна институт рецензеннэргин этэрэ. Рецензирование кытаанах диэн. А туох диэн рецензируемое научное издание диэн буолабыт. Булата хайан да статьяны рецензия ааһыахтаах двойное слепое рецензирование диэн автор уонна рецензент бэйэ-бэйэлэрин билбэттэр. Онно били объективно били туох личный сыһыана уохтук дьиннээх оценка биэрэрин курдук условия оҥорон биэрэбит. Ол иһин туохтук улахан бэрэбиэркэни, уларыйыыны, холобура рецензент сүбэ биэрэн сөп маннык буолуохтаах, ханнык бу хайысханан барыын диэн сүбэлээн-амалаан, холобура статья ситэтэ суох буоллаҕына ситэн-хотон тахсан тэһик түмүгэр олох күүстээх статья булан тахсарын гына. Улахан ирдэбил эбит. Кытаана бэрибиккэ киниттэ. Аспираннар, ученый буолуон баҕарар дьоннор ити биһиэр журналга бэчээттэннэхтэринэ ити ахсыллар. Туохха баран көмүскэнэллэригэр. Биир үтүөтүн ньаһатар. Биир үтүөтүн ньаһатар. Олус кэскиллээх эбит. Хөп, онотон үгүс тэрээһин ыытыллар. Холобура ити симпозиумнар буоллун, научно-практическай конференциялар буоллун, илэр түмүктэринэн холобура эмиэ салгыы хайдарга олук булар буолла. Эһиги биир сүрүн хайысхаҕа эмиэ ньаһатар буолла. Оннук. Кырдатыы өттүгэр. Ото ити конференцияларбыт буолла биллэн турар элбэх ыалы туу хадаачаны сырсаллар диэх хөп. Биир улахан оттон ыалбыт орукпут диэн опыт атастаһыы буоллаҕа дии. Бэйэбит бэйэбитигэр манна ыраах ытарбыппа биһиэхэ халар. Иригэр кыным биһиэхэ манна учуонайдар кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын научнай хайысханан хайда хайдан иһэллэрин биһиэхэ маннаттан туох олохтуубут контакт диэххэ сөп. Ити улахан түмүк буолар. Уонна оттон ити наука өттүгэр личный контактар олус улаханы быһаараллар. Олор була биһиги ити журналбыт даҕаны тугар халгыы хайдарыгар институт быһыытынан уонна биһиги институппутугар эдэр коллегаларбыт бүтэһик көмүскэнэллэр элбээтилэр диссертацияларын көмүскэнэллэригэр биһиги ити коллегаларбыт туох быһыытынан научнай халаяччы да быһыытынан оппонент да быһыытынан олус үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Отон наука хайыннаҕына биллэн турар норуот хайдар буллаҕа Норуот хайдар, билии хайдар уонна ити тэрээһиннэр түмүктэрэ диэн буллаҕына мультипликативный диэн аттыахха сөп. Олор буллаҕына ити эттибит нэһилиэнньэни кытта үлэни олох биһиги приоритет гынабыт. Наука кабинет иһигэр эрэ олорон халбакка ити нэһилиэнньэни кытта үлэҕэ эмиэ улахан туох биэрэр диэн. Бу холобур буллаҕына биһиги цифровой архивтаахпыт. Институт киэнэ онно үлэбитин барытын онно ыйаан турабыт. Ким баҕарар хантан баар киирэн ол үлэлэрбитин киирэн ааҕан билсэн үлэтигэр туһанан сөп. Ити кэлин биллэр буолла бу кэлин форумнарга улуустарга ыҥырыттахха докладтары оҥорор учууталлар культура үлэһиттэрэ ситируйдуур буолулар. Холор билэппитим курдук хэбискэ былаастар хаҕанааҕы билии буолбакка хаҥа билиилэр эмиэ туһанар буолбуттар олус биһигитин ола тур хайдыы баран иһэрэ. Бу туох айыннаҕа дии үйэ хайдан бу информация түргэнник бэриллэр буолан холобур ити биһиги туохпут түргэтээтэ диэн этиэхпит түмүгэ таххар тимирэн биэрэр буолла тимирэн биэрэр биһиэхэ ити холобур туох баар дии ЮНЕСКО ылыммыта үрбаһыла диэтибит дии Парижтаах арскалар бааллар дии ити түгэни холобур эмиэ аҕыйах тылынан этэр буоллахха ити холобур тугу этэрий Ити ЮНЕСКО-ны оҥорууга биһиги директорбыт Василий Николаевич Иванов оччото олоҕуна гуманитарнай чинчийэр институт дириэктэрэ этэ. Оннонтон бөлөх халайааччыта Агафья Еремеевна Захарова, филологическай наука кандидата, биһи эмиэ учууталбыт. Кинилэр бу бөлөхтөрүнэн баран бөлөх оҥороннор улахан олус улахан үлэни оҥорбуттара. Өттүһүстэн тахса статьяла ахсааннаах страницалаах үлэни суруйбуттара. Бу бу туох да сиэни буллаҕына атын омуктар ЮНЕСКО эксперттэрэ атын омуктарга холобур гынан көрдөрбүттэр. Бу маннык документ маннык оҥоһуллуохтаах диэн. Образец диэн. Ол оннук таһымнаах үчүгэйдик оҥоһуллубут диэн. Онон биллэн турар биһиги халайааччыларбыт, оччотооҕу халайааччыларбыт күүстээх туохтарынан, өйөбүллэринэн Михаил Ефимович Николаев буллун, Евгений Саевна Михайлова, атын да халайааччыларбыт Александр Николаевич Жирков, Андрей Савич Борисов, кинилэр эмиэ улахан, инньэ эмиэ улахан туох этэ элбэҕи быһаарбыта диэн этиэххэ сөп. Уонна онтон историческай туох буоллаҕа дии уже түгэн. Бу историческай түгэн буолла биһиэхэ сахаларга саха иһэригэр элбэҕи биэрдэ диэн биһиги эдэр фольклористар сыаналыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу бу быһаарыы биһиэхэ саха норуотугар наһаа элбэҕи биэрдэ диэн. Ону кэлин да сыһыаналыахтара, кэлин да үөрэтиэхтэрэ диэн хайыыбыт, эрэнэбит. Уонна онтон бу биһиги ити үлэлээбит учуонайдарбытын биллэн турар бары билиэхтээхпит, өрө тутуохтаахпыт. Кинилэр тустарынан элбэх статьялар, ахтыылар тахсыахтаахтар диэн аныыбыт. Ити героический поступок диэн ат. Ити кэннэ Биир биэс хаччата суох. Хамнастарын эрэ Ити кэннэ дьэ улахан хамсааһын батта сэргэхсийии саҕаланнаҕа дии. Хөп, те онуттан түмүк ханаҕа тохтуохха, Лена Николаевна. Дьоҥҥо эргэ тугу этиэҥ, баҕарыҥ этэй? Биир икки тылынан. Онтон онтон олоҥхону интэриэһиргээн, олоҥхону ааҕыҥ, олоҥхо киэҥ далыгар Оттон тылгытын байытын диэбит курдук баҕа санаамын этиэм этэ. Вариант Ефимовна. Онтон олоҥхо биллэрин курдук саха тылынан уус-уран айымньытын саамай муҥутуур чыпчаала буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан олоҥхоҕо интэриэс өссө даҕаны инники кэмнэргэ үрдүү туруо дии саныыбын. Дьон норуот олоҥхоҕо баар билиини, олоҥхоҕо баар муудараһы сөпкө өйдөөн, олоҕор туттан бу нууччалыы эттэххэ били олоҥхо иһигэр баар эвристическай потенциалы биһиги ону тутта үөрэниэхтээхпит диэн. Онон баҕам диэн биллэн туран олоҥхону ааҕын, олоҥхону интэриэһиргээн диэн эмиэ уонна олоҥхонун өрө тутуохха. Олус үчүгэй. Эп, Евгения. Онтон баҕа санаам диэн олоҥхобут науката билимэ сайда турдун, институппут кэҥээн улаатан истин, журналбыт сайда турдун. Онно элбэх дьон тас дойдуттан олоҥхобут туһунан биллин диэн. Сөп олуччу. Руслан Габович, эйне түбүтүөххэ. Онтон бу туох диэн этиэххэ сөбүй? Бу 15 сыл түмүгүнэн онтон биһи баарына эппиппитин курдук түмүктэрин оҥорор кэммит кэллэ. Түмүктэрин оҥорон кэннибитин хайыһан көрөн туох тугу ситиспиппитин, өссө туох хайысхалар хайыннарыахпытын сөбүн билигин бэйэбитин тургутар кэм кэллэ. Ол тургутар кэммит институппутугар оҥоһулла илигинэ салгыы хайдар саахтарылар ыарахан буолуо дии саныыбыт. Онон бары бу олоҥхоҕо үлэлэр дьон дьон-сэргэ бары холбоһон, бары биир санааланан. Олоҥхобут, дойдубут туһугар үлэлиэххэйин-хамныаххайын диэн ыҥырабын. Махтанабын бүгүн кэлэлдьитаабыкытыгар, ыытыллар үлээх туһунан кэпсээбиккитигэр, бэлиэ ыһылгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит, айымньылаах үлэни бу курдук олоҥхобут сайда, чэчирии, аан дойдуга биллэ турдун диэн баҕарабын. Манан биһи биэрэбитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.